Wansuf yes-kent ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, anda wen-id-awi akken nwulef la revue de presse, neɣ d acu i d-wwin yiɣmisen ass-agi n wass n letnayen, 21 september 2020, mbeɛd imi taɣamsa tewwi-d iḍelli ɣef Leṭrec i tella, tewwi-t-id la JSK, neɣ donc comme une recrue exceptionnelle, comme l'oiseau rare, akken qqaren s trumit. Ass-akini idewwer wawal akken nniḍen, taɣamsa akked diɣen les réseaux sociaux, lḥaqiqa, uɣalen heddren ɣef Leṭrec comme une grande arnaque. L'arnaque, akka tettwalim daki, compétition, il a été renvoyé par la JSK, Latrèche, la grande arnaque, u yenna-d dakini, ce n'est pas moi qui ai monté la vidéo. Dakini, Le Buteur di tama-s, akka tettwalim dakini, nutni diɣenni wwin-d belli Latrèche, c'est de l'arnaque, meɛna d asteqsi. Ɛla ḥsab Le Buteur akka t-id-yenna dakini, il a été recruté sur la base d'une vidéo truquée. Lweqt ideg Ben Ɛebderreḥman yenna-d belli Zelfani yugi le recrutement-ines, u yenna-d belli le coach avait remarqué que la vidéo était truquée. Meɛna Le Buteur dima yewwi-d, yenna-d le joueur akini ad ikemmel ad yurar di la réserve. Meɛna ur yettruḥ ara ar Mustɣanem, i Mustɣanem anda yettkemmil le stage akka tettwalim dakini. Donc, d wakini i d l'essentiel, lḥaqiqa, i d-tewwi ass-akini toute une page, ḥseb i d-tewwi dakini, i d-yewwi Le Buteur, anda k-yenna, le joueur n'a jamais signé son contrat à la JSK, ɛla ḥsab Nassim Ben Ɛebderreḥman, diɣenni yezmer d acu kan, iḍelli nniɣ-awen-t-id, nniɣ-awen yezmer lḥal ad d-yili kra ɣef le recrutement akini, smektaɣ-awen-id le cas n winni, Leɛmari neɣ amek i s-qqaren, i d-sɛeddan di tilivizyu belli d amyurar i la JSK, taggara iban-d d ayen nniḍen. Ihi akka d-tettwalim dakini, ɛla ḥsab Le Buteur yewwi-d ɣef Nassim Ben Ɛebderreḥman qui s'explique, u yenna-d, le joueur n'a jamais signé son contrat à la JSK. Est-ce que dɣa diɣenni iṣeḥḥa wayaki neɣ xaṭi? I lweqt ideg wwin-d dakini ɣef Mellal, ass-akini, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, aselway, dɣa aɣlif ilemẓiyen n waddal neɣ ministre de la jeunesse et des sports, ad yili ad d-yerzu ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu, bac ad iwali isenfaren i yellan dakini, isenfaren n secteur-ines dakini di Tizi Wezzu, ɛla ḥsab akka d-yewwi, nnan-ak Crif Mellal ad yexdem lmeǧhud-is bac le stade n la JSK, stade n Buxalfa, ad faken s lɛejla. Ur ẓriɣ ara ma tesɛeddayen la vidéo-yagi neɣ xaṭi, xaṭer walaɣ ulac wi d-ikecmen ɣur-neɣ, donc ma yella ur d-teffiɣ ara, ad tt-id-nɛiwed akken nniḍen. Wwin-d diɣenni, Le Buteur yewwi-d diɣenni ɣef le stage, akka tettwalim, ttṣawṛ i d-tefka la communication n la JSK dakini. Yettkemmil le stage akken iwata, aṭas n yisallen i d-yewwi Le Buteur. Nwala ussan akini Le Buteur yebda yettawi-d akka, il est mieux distribué Tizi Wezzu, nettaf akka Le Buteur, niqal ttaken sin les exemplaires ar tlata i les kiosques, taggara ssulin kra, d ayen i ssawḍen tzemreḍ ad d-tawiḍ, wid iḥemmlen aɣmis akini ad t-id-yawi. Dakini le Compétition di tama-s, akka d-tettwalim dakini, netta diɣenni yenna-yak c'est une grande arnaque, u yenna-d belli Nassim Ben Ɛebderreḥman, une plainte sera déposée contre lui. Nassim Ben Ɛebderreḥman d anemhal amatu neɣ le directeur général n la JSK. Donc, voilà, yedéveloppe-d dakini, donc, ata dakini, amek i d-yenna, yenna-d, il y aura une plainte sera déposée contre lui, steqsan dakini Nassim Ben Abderrahman i d-yewwin awal-akini, wwin diɣen isallen ɣef Duvernay, iblukin diɣen di Fransa. Wwin-d diɣen, amek i s-qqaren, un zoom sur Ḥemrun, Ḥemrun qui a enfilé le costume de leader, akka tettwalim dakini. Wwin-d ɣef le stage i yettilin akka di Mustɣanem. Ur ẓriɣ ara ma tettwalim-d, neɣ balak nprogrammi la vidéo en privé, mbeɛd ad awen-tt-id-nesɛeddi. Dakini kan, il y a un entretien Ṣadmi i d-yewwin ɣef Ɛeṭṭal, menɣir isem n la JSK, anda d-smektan belli Ṣadmi c'est un international n la JSK. Ur d-yewwi ula d awal ɣef la JSK lḥal-is ass-akini, balak azekka ad d-yuɣal, ad d-uɣalen avec un autre entretien, anda ara d-yehder balak ɣef la JSK. D aya akka i t-id-nefhem. Voilà, donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tettwalim Tizi Wezzu, akkagi ass-akini. Ur iban d iṭij, ur iban d lehwa, chargé, honnête, voilà. Donc, ad wen-iniɣ timlilit yid-wen tameddit, ma yebɣa Rebbi, ass-akini, ussan-agi yeɛya cwiya, donc c'est difficile le direct bac ad t-id-nexdem. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.